Biba pa fe. Lesa pa estudio di e siman aki, Proverbionan 28, 4, 7 i 9, Romanonan 1, 16 i 17, Galationan 3, 24, Proverbionan 28, 5, 1 Juan 2, 5 i 17, Proverbionan 29, 13. Esnan ku bandoná lei ta elogiá e malbado, ma esnan ku warda lei ta resistí nan. Esun ku warda lei ta un yu prudente, ma esun ku ta kompañero di hende golos ta pone su tata na bèrgwensa. Esun ku hasi su mes surdu pa no skucha lei, asta su orashon ta un abominashon. Pasobra no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego, pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skirbí, Ma hende hustu lo biba pa fe. P'esei lei a bira un tutor pa guia nos na Kristu, pa nos por wòrdu hustifiká pa medio di fe. Hende malbado no ta komprondé hustisia, ma esnan ku ta buska Señor ta komprondé tur kos. No stima mundu, ni e kosnan ku tin den mundu. Si un hende ta stima mundu, e amor di Tata no ta den dje. Pasobra tur loke ku ta bin di mundu, e deseo di karni i e deseo di wowo i orguyonan di bida, no ta bini di e Tata, sino di mundu. I e mundu ta pasa bai i su deseonan tambe, ma esun ku ta hasi e boluntat di Dios ta permanesé pa semper. E hende pober i e opresor tin esaki den komun, Señor ta iluminá wowo di tur dos. E versíkulo di memoria, Temor pa hende ta pone un trampa, ma esun ku konfia den Señor lo ta halsá. Proverbionan 29, 25. Asina tantu bos ta yama nos for di asina tantu direkshon. Kon hende por sa kiko ta bon i kiko ta robes? E kontesta ta hañá den Dios i den Su revelashon skirbí. Nos mester siña dependé di Dios i di obedesé Su lei. E sobrá lo sigui di mes. Hesus a konta nos esaki ora ku e a bisa pa buska promé e Reino di Dios i e ora ei tur loke ku nos tin mester lo ta suplí. Mateo 6, 33. Ma, buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso. Nos mester hasi konfia i sigui Dios nos promé prioridat. Di otro manera nos lo hasi di algu diferente e prioridat ei, loke ku ta idolatria puru, simpel. I nos por siña di konfia Dios solamente dor di biba un bida di fe. E kanamentu kristian ta esei mes. Un kanamentu no mester skohe pa hasi e kosnan ku Señor a bisa nos pa hasi i e ora ei laga e konsekuensianan p'e.